Hi everybody, welcome to the EduFriends Afrikaans reading course. This is book 10 of phase 4. The title is Herfst, which in English means autumn. In English we would say, I sweep the autumn leaves together. And in Afrikaans, ek vee herfsblare bymekaar. Ek vee herfsblare bymekaar. The leaves change color in the autumn. Die blare verkleur in die herfs. Die blare verkleur in die herfs. We wear warm clothes in the autumn. Ons dra warm klere in die herfs. Ons dra warm klere in die herfs. It is very windy in autumn. Die wind vaai baie in die herfs. Die wind vaai baie in die herfs. I cycle in the autumn. Ek ry fiets in die herfs. Ek ry fiets in die herfs. We pick apples in the autumn. Ons pluk appels in die herfs. Ons pluk appels in die herfs.